Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, kembali lagi di channel saya. Sekarang saya berada di perlintasan kereta api Bung Tomo Ngagel. Hari ini saya mau hunting beberapa kereta api lokal sama kereta jarak jauh melintas di perlintasan ini ya teman-teman. Perlintasan ini model palangnya adalah Alpar, memiliki 2 biji posisi palang sesuai masing-masingnya teman-teman. Ya, seperti apa lalu lalang kereta api di perlintasan ini? Tonton terus ya. Oke, alarm palang menyala. Palang pintu kereta menutup untuk mengamankan. Oke, palang pintu kereta tertutup aman. Siap dilewati kereta api di perlintasan ini teman-teman. Ya, kereta yang melintas adalah kereta api Jayakarta ya teman-teman. Melintas dengan perlahan di perlintasan ini teman-teman. Nah, alarm palang menyala, palang pintu kereta menutup untuk mengamankan. Oke, palang pintu kereta tertutup aman. Siap dilewati kereta api di perlintasan ini teman-teman.
Ya, kereta yang melintas adalah komuter ya teman-teman. Melintas langsung halte Ngagel ya teman-teman. Keren.